Oh. Ayun mga paro, si Utoy kasi pag Toy, kaway-kaway muna Toy. Shoutout ka muna sa channel natin Toy. Toy. Pila ka kilometro Toy gilakat ng imong kabaw. Toy? 0.5 lang. Lapit lang Toy pero akyatin Toy no. 0.5 ganito nga sa kilometro. Sas, nahingal na si Utoy pati kalabaw ah. Ay, siyan Toy, may pang New Year ka na Toy. Uy, may anak na yan? Ayan, may anak. May anak na oh. Guya. Yan, karga, sabon nada. May guya na. Yan. Oh, sige ba? Nagadala ka rin pa rin sa parito na ka na? Oo. Magbalik ka pa. Isa doon, meron pa isa.